Hello, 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 check. Bazar ma thaliya. Tamo hayo no gari gura gari liya. Oro pha. Suka khna. Borom gwnang Animesh jehetu norokni MLA, phai nokni kami o? Ya, de agi vote, ADC vote ni swkang phai mani, abo mantai, tai waisa phaikha, o watwi haro kaklai manlo, semano. Aphuru je phai thangmani. Aphuru o lama nukmang kha bo? Nuklangjak, aphuru saka chwng bar bar saka chini mogai ko, osubida nokha chwng, bobo sai maka, abo mongnai lama hinwi salangkha bo. Abo mongnai abo. Kagoj bai chwngno hinwi chwng kagoj o thanglikha. Kagoj rikha? Hwnkhe o je, norok vote samno mari oro? Animesh. Bo to Bidhan Sabha ni se. ADC o samno mari? ADC khe Komal Koroi ta. Rijak, tam rijak. Tam rijak. Norok bo vote rwna lekha na dara? Bisingo phaiwi. Agi bo haino ko takhai tei bung hatai ko. Bai khoni thangmaliya. Ke. O phaiwi. Norok nuhurwi manthogo na khapangni khachuk song. Obo belai lama kwcham. O agi saka o rwngnok tongo. O rwngnok no tabuk lama hamya hinwi no kwbangma bisini swkang highway bai phnangwi tlangkha. Yang khoroksa bike bai phai tongo, chwng kisa kok salainai. Norok nugwi mantongkha na obo TTAADC government 11 Maharanipur ni under, yakhe ba state government hinkhe ba 26 Asrambari. Chwng kisa kok salaino oro, chwng khoroksa mankha. Obo bwswk balogwi obo hai o lama condition? O, mo to balok kha bwle, iko. Sorkar to mo to PWD se kalaijak. PWD kalaijak na? Kalaijak, o sundor twi ko. Ang khe twi tongo, ang khe twi rega no. Acha, ang khe rega? O sundor twi PWD. Mo khe agini ta, do. Khe tak to mo joto PWD wng thangma kha. Mane bongno ri bikha ta sapai. O, PWD wng thangma kha? Khe mo je nosto wngma khe to onek khani balok khe iko chwng rang thum thum bai khwla lai khe chwng gari man rok. Chwng bike man rok. Obo je watwi phai da, o condition watwi phai da. Agi bo haino ko takhai tei bung hatai ko. Watwi phai tei bung hatai na? Ta bike khoni thangmaliya. Agi bo, ke, ke. Agi bo same condition. Agi bolte ko 2-3 bosor rok wng tong tamo. Oh. O bai, agi to kaham wngwi tong tongmani. Family tong yang saka? 150 rok kaun. 150? O parani bumung khai? Mo Tikormo hinjago. Gausa bwkha Sriramkhara village. Nwng Bidhan Sabha le? Bidhan Sabha Asrambari. Hwnkhe ADC khai? ADC to Obo ki 11 Maharani da? 11. Chwng Twikormo kami o saiman laikha 150 nukhung yakhe ba family. 150 nukhung family kubuino tobong tongkhai Ratan Lal Nath ni area o ba bini Bidhan Sabha o. Mane bosong khosorjakya, bosong phuarjak leader ni je kunu bekti ni amchaio tumungno 150 family thupsa tongkhai o lama tini oro brick solingya, paper block bai samung khamo, paper block jeta digital jamana ni, jeta adunik jug ni paper block bai emon babe lama kaham kaham dolibo, sohoro, kami bo kaisa kuisu nukha. Phiyaba bisik tam romwi no o lama o hai condition waisa ba baithangni kolom tini rang thumlaiwi tabuk khai oro o PWD no handover khlai rijak kha. Chwng PWD ni officer bai kok salai anw. Phiyaba oro o chwng o takhukni khuktwi bo ma rwkha, borom gwnang Komol Koloi bai borom gwnang Animesh Debbarma ni amchai obo. Lukurok khoroknwi no aswk khamplai rikha. Phiyaba hada haphai, phada phai, waisaswk kwda kwrwng phai, o lama rogo nara nai phai, chwng thanlainai, bisingo kami kok swnglainai, saimanlainai, obo belaino sak kengjaknai, kengtwtwi bwrwirok nangsugwi sak hamyarok wngwi sak hamnarogo twlangna nangkhai orono kupurlainai hai sikok. Orono lakma chani bohokni bwsa. Aphuru sabo aboni majra phinjakno. Aphuru waisa kotorma dosa manlaionai, choba kotor wnglaionai, highway ongkhorlaionai, highway bondo khailaionai, abo to nuhurwi tongo khabani kha song khai. Abtwi wngya sani swkang, tamungwi o lamano thik khlai manliya. Lama suruno kukubuino thik khlai manliya hwnkhai khabani khajuk song. Haphango achugwi tongwi abo hanmani kokthai phaiya. Haphango aswk twtwi lama tungsa ri manliya, dupasa lama swnam manlailiya, abo hanmani kok ya. O haphang bai chalwi thangmani no hamo. Borom gwnang Ranjit Debbarmani khuktwi bo srai srai tabukno jora. Haphang bai chwng kaklainani, o haphang bai tongwi mungsa hanya, o haphang bai tongwi chini sanmung mungsa pungya, kebengwi khorang tisama bo nukha. Obo hai kheno Ramchandra Ghat ni MLA borom gwnang Sir Ranjit Debbarmani khuktwi kokthai chwng yango thanglaiyano, belai uanamasingcha bisik tan romwi obo borokni validity paitwi paitwi wng tongkha. Lukurok borok rogo da pheri yasi rok sini laino, hwnkhe le lama bo twi bo pailang, khi bo ma tanglang hwnwi ma hai, lama bo swnam maya wnglang, khamplai bo kwmalang, paithago khai taisa kami kami lukurokni doglam oro thangwi, yakhe ba tailam bwskang thangwi ano vote ridi, o lama no thik khe rina hin phailai bono, abo belai no uansukthai khapangni khajak chong, chwng bisingni mangpili no halai no manjui tongdi. Chwng bisingo phai haphaikha, khoroksa chakra bai malaikha baniya khlai tongmani. Phaitwi lama to belai hamya mankha, norok nukha na o mangpili. Bisi bwswk romwi norok buki tong o je lama no twi. 2 bosor kakhana, 2 bosor kakhana. Tolaikhana. Hati haba o bazar o. Bazar o ma thaliliya. Lama hayo no khe gari gura karwi soliliya. Borok kha. 3 bosor kakhana. Watwi phai bo twi phai bo twi da bo. Watwi phai khe teha chato mo. Chwng jono thum thum saram laio. Watwi khe sap tlak mai. Nokni MLA sabo? Chwng kuta. Animesh cha, Animesh. Bo pha phai yang lago. Buko phai, bo phai. Lama rok nai phai. Election ni movement no phai kha. Election modi no phai na. Agi phai mata. Bwswk balok khana. Yang phai, yang phai, yang phai. 3 bosor, 3 bosor, 4 bosor, 5 bosor kakhana. Yang phai, yang phai. Borom gwnang Animesh jehetu norokni MLA, pha phai nokni o kami o. Phaiya je agi vote je ADC vote ni swkang phai mani abo mantai, tai waisa phaikha o watwi haro kaklai ma manlo semano. Aphuru je phai thamai mani. Aphuru o lama nung mankha bo? Nuklangjak, aphuru saka chwng bar bar saka chini mogai khu osubida nokha chwng bobo saimaka mongnai lama hinwi salangkha bo. Wngnai tabuk. Kagoj ribai chwngno hinwi chwng kagoj o thang rikha. Kagoj rikha? Hwnkhe o je tabuk norok hati haba o je gari malkhung agi cholimani tak malkhung phailiya? Borok phaimani ko Beltora road jora barda hwnkhe chwng yang him ma khlai kha jora gari ma kalai. Bwswk hachal poriman himwi thang sogwi norok road to? Abo emne adha mile rok wngna ta, aswk khe ma thangna tai ko, adha bokhorok simi aswk khe ma thang ta. Hwnkhe sak hamya, bwrwi sak kupulung sak kengmaya rok, o lama rogo thangkha hwnkhe tabuk cherai bwsa rok bohogo no lak ma rinai, tam sanai abono twi? Abo tam hinwi sanai ko, abo bali rok phano ma tlang lai kha, chwng aswk jora, bru jora bali ma tlang lai kha, kosto khlaiwi. Tei wng lai khe ba. Nini mung tamo? Somiranjan Debbarma. Yang bwswk nukhung kha? Yang bisingo da. Bwswk para, para o bwswk para nukhung tongma? Chini oro 250 poribar tongo. 250? Parani bumung khe Twikormo da? Twikormo. Doniram para. Norokni ADC village khe obo bo kwlai tong saidema? ADC village timo Siramkhara. Siramkhara BC. BC. Hwnkhe norok vote sabno mari oro? Animesh. Bo to Bidhan Sabha ni se. ADC o sabno mari? ADC khe ba Komal Koroi ta. Rijak, tam rijak. Norok bo vote rwna lekha bwla na dara? Bisingo phaiwi teibo kubui kok mankha, 250 nukhung tongo yang bisingo. Takhuk Somiranjan Debbarma ni khuktwi ADC chongmari ni swkang waisa phaikha, ha kuwak bai thangnai bisi waisa phaikha. O jorao swimung bwlai, koimung bwlai yaphar laikha, phiyaba kwmai thangkha. Jat soito kok hwnkhe obo CPM kwlangmani lama, jora tali thapnani khomota kwrwi, o triple engine ni hai se kok. Ang abono sachinai. CPM kwlangmani lama obo emon khe kwlangkha, CPM paitwino haste bo o lama o pai thangkha, low quality, drain kwrwi, dui side, brick soling obo low quality material, yakhe ba it. Malkhung thanglai se khaina bagwi mal mata, mal twi kakhai phati baiwi, kupro baiwi, tabuk yasi yagra drain kwrwi bai kwchar twi twi thangwi taibo dosa kamini lukurok ada mile himwi highway yakheba dopha laharo thangwi malkhung ma kaio. O koktwma khapangni khachuksong. Bwswk obosta nainai gede obo. CPM ni molo manma lama damo CPM molo manma. Abono. Phiya ba CPM ri kwlangkha. Sut sub riwi kan riwi phiya bising andra pen kwrwi. Abo hai. Oromo Joratali o lamano thapnani o triple engine khomota tong kwrwi saimanya kintu bortomano khlai ya kho. Borok jotono vote rikha. Norok khwnai ma rwkhana. Aswk khamlai rikha. Phiya ba koimung bwlai rimani bisingtwi bo wngnai, wngya to khe bekti saya hai se kok. Wngnai to sao jotono hai se. Buphuru no wansa kok bai kaisa kok tongo Bangla bai. Khetoni mai munkha munkha himangno 22 din talsani upor tongo. Bahai khe o bairite bairite 22 din phu. Nongkhoka nongkhoka himano waisa baino 22 din. Gongkha gongkha mai gongkha himano noite noite khe 9 din phu. Hwnkhe pakte pakte khe mungkha mungkha himano 5 din phu, hwnkhe talsani upor. Mannai mannai himano bisik tam laikha bisik tam. Ei ekta obostha o tongo. Tini bo chwng Mare haduk thanai. Aro bo same condition lama kwtalni kwcharo develop ni kwcharo bwswk wngwi bachamani percentage salaimani koktwma ang thani record tongo koktwma bai kwrwng hwnmani takhai thanglaiano asani yang bisingni mangpili hamlaiano obo belaino uanama singcha main road bai bisi chaliya o kami phiya ba 1 kilometer moto yango lama chowi thangya phano it kwrwikha malkhung lailiya phailiya dera laimangno oro o hati o ma thanglaiya borokni khuktwini kok. Obo belai khwnathokmani kok da wngkha norok comment khai sadi bahai khe mano tabuk o hiri rajyo o adunik jugo kaitham bodol bai songchajak hapango lama o malkhung phai manliya abo khwnathokmani kok da norok comment khai sadi. Osok nustun khulumkha.